C'est bon, ok. Out. Out. C'est bon. Tu vois d'où? Il est passé où? Ok. Tu m'as eu aussi. Bien joué. Mehdi bleu. Repris. C'est-à-dire qu'il y a au fond dans le fossé vers les pommes, c'est bon. Ouais. C'est bon, j'ai eu. Contact tout. Out. Reprise. Maman les empêche d'avancer là, on va les sortir. On bloque le jeu là, non venez on bloque le jeu là. On sort par là-bas. Oh!
Reprise. C'est bon, j'ai eu. Il y en a deux, il y en a d'autres. Ils vont se soigner là. Ça s'est soigné là, c'est il est là. Allez, go. Ah non, reste par là, moi. Pardon, excuse-moi. Ça faut que ça tire. Eh les gars, ils sont en labo, la première fenêtre à droite là. Ouais. Ouais. On monte. Allez, on monte. On peut avoir de là-haut. Allez. T'as eu avant, je pense, non? Mais je t'ai eu aussi. Hein. T'étais en bout de gaz ou tu m'as eu? J'ai pas senti. J'avais les branches dans les arbres, dans les jambes, d'habitude. Bout de gaz. Non, c'est bon, je suis. Pas de chance.